Fi'n gwybod bod pob merch yng Nghymru heddi wneud I geddis o'r sefyllfa drwy Ianto. Sim I menyw arall ma, ond fi, ar wahân I ambell I arweinyddus. Ag bechgyn Bro Taf, so dath I lan O, dda chwarae teg, da ni wedi cael blwyddyn eitha prysur o ran cystadlu a mae wedi bod yn wych I orffen yr haf, orffen yr haf yma, mae'n cyfle arbennig. Ie, wnaethoch chi gyrraedd rownd derfynol Cwr Cymru, ynddo fe? Do, hwnna'n hwyl. Da ni wedi Cwr Cymru, Gwyl Goral Caerdydd, da ni wedi bod cystadlu yn Nghernyw hefyd, so mae wedi bod yn profiad gret yn rhan o'r cod. Ag Ianto, so dath y perfformiad na? O, dda'n iawn, o'n I just, na dda'n gwyd, o'n i'n rili dda. Nes I just... Ti'n siŵr, ti'n siŵr? Na, o'n i'n really hapus gyda pawb arall. O ti? O ti'n mynd obys ydy hynna? Na, wel. Pam, beth sy'n bod? Beth oedd o gwylio? Nes I bron clapo yn lle anghywir, ond... Nes ti bron clapo yn y lle anghywir? So'r beirniad yn mynd I sylwi arna? Pawb weld. Dath pawb weld? Nes i'n gweld y byd. Na, dwi'n meddwl bod angen poeni am y beth. Ti'n poeni am ti fe? Dyle fe poeni am ti fe? Dyle ti'n poeni am ti fe? Na, ti ddim yn poeni. Dwi'n poeni am ti fe. Ti'n o reit, pa'n y poeni? Na, fi'n reit, mae'n poen, gan bo. O di mynd I fod yn gorfod talu am y drinks I gyd yn y bar hyn o nawr? Dwi'n meddwl bod hynna mond yn deg. Ti wedi rhoi cerdyn ti, da ti? Na. Rhaid ti sybo fe? Dwi'n meddwl na job fi. Na, Ianto. Ie, oce. Na I rhoi syb Na I I ti. brynu un... I'r arweinydd. Pai poeni, bydd popeth yn iawn. Nath neb sylwi. O reit? Gallai jyst gweud cyn bod fi'n gadael chi? Ie. Nes I ddim gweud hyn wrth y cwr cynta, reit, pam lai, ond fi'n credu chi yw'r rhai mwyaf golygus. O, diolch yn fawr iawn. Na, werth yn, yw e? Pob lwc! Diolch yn fawr iawn.